Hii ni Wero TV. Aligitani kaunti Embu kuandamana na Arua. Raila kuga kwena kimenyano ke weja ni bo ibande. Anto gochumeri agweta kujoki ibande nterechia kengo. Akariba kaunti Tharaka Nithi kugwatania ya kumenyera mito. Wera mutegeri petha wena tuaja ndene nteto cha Wero thaitha twanusu ngokugwa togeni oni mbetagwa Weston Gitonga na mwananiria wetu mathithio etagwa Kezia Kagendo. Tukiambiria nteto chetu ni ati Kamishna wa kaunti ya Meru Alfred Nyagwanga naugete antu bonthe baria batine ibande na ibakinyetie miaka 18 nande bakabejukie na ntuku ya ithatu ake. Na Nyagwanga augete o mtu wonthe uria ukinyetie miaka 18 no joriria form na akona kibande kiawe ntuku ya Jumamosi. Itagaria rĩire kuonania ati mtu akomba kujokia kibande na ntuku ithatu ake kiutati na umbere aria mtu aretaira meri ena kuona kibande ja jonthe ikenda gutigera antu ibaguchiandikithia kujokia kura ore itigere ntuku inkai yake na Edwin Gitonga ena nteto eje. Kamishna wa kaunti ya Meru Alfred Nyagwanga no reti antu bonthe baria bakinyite miaka 18 batena kibande bethira bagiciandikithia. Akiaria nterese mutu ati na araba kwaja na ireme musanda. Nyagwanga naugete ati ibande bikethira bikethithwa na mpwe igitana rĩrĩa kuiciandikithia kuringa kura. Mwanya na igita rĩrĩ ringi na ibande bethagira bikethithwa na nkuru kia meri ire. Nyagwanga ariuga ibande bikethithwa bikethithwa na ntuku ithatu. Bwari gwa ikenda antu bonthe bakinyite miaka ya kujukia ibande bethira bagiciandikithia taringi kura. Netete na mbere kuria antu bethira bagiciumira kwa wingi guciandikithia taringi kura ntuku iyu itigere. Wale hawana kitambulisho sasa tukifika Jumamosi hiyo vitambulisho itakuwa imetengenezwa, imerudishwa ili bashike kura. Mtasambaza hiyo maneno. Wale hawana kitambulisho. Wale wako na kitambulisho, kazi inaendelea hapa, mtasaidiwa vile nataikana. Ntone amparera ithire twekioneka nthigurune. Nyagwanga ariuga ati thirikari nikite mitaratara ya kung'ana gutigira antu bonthe bena iro bia kung'ana. Ariuga nterire Meru ciena mpara ikethira ikiewa ira no ori antu bakethira bena ugwa bwa mpara. Amwe nabo no reti antu bethira bagitumira iro bibo wega kenda bethira bigibatethia kwa kagita. Pande ya Igembe North, Igembe South, Central, Tigania na pande ya Buri ni area ya ukame inaitwa Asal areas. Serikali imeweka mipango kambambe kuhakikisha mtakuwa mnapatiwa chakula ya relief kila mwezi, ile watu hawana chakula wapate hiyo chakula ya kukula, ile mtu yetu asitoa wai
kwa sababu ya hiyo kazi. Kujukia kwa ibande ni kimwe kya mantu jara jathe tujage sumbura antu onte korone na ranto bethe tabagetera gitari nene mono kenda bajukia kira bainge baketha bakirigane ati kinya nyuma ya kagita guciandikithia kuringa kura kuthira ibande biketha bikeja na mpwe nkiri potero Wero TV mbitagwo Edwin Gitonga. Na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte atĩ thirikari ya Jubilee nĩ kwendea ntere iria irĩ na athingati ba baingi ba kĩama kĩu kĩkwenjana ibande na ntere iria ina athingati ba rũtere rũregani gũtenjanĩrwo na Raila. Augĩte kĩo gĩtũmi antu ba batiandĩkithĩtie kũjokia kura ntere iu ina athingati ba baingi ba Jubilee bajokĩtie kura nkũrũkie ntere cia rũtere rũregani. Raila aritĩte Mario eje kĩmũcemanio na makamĩcina ba kamĩtĩ ya IEBC batongetwo Wafula Chebukati ũrĩa augĩte ataigua nteto iu cia Raila. Mwandĩki wetu Boniface Mwongera ena nteto eje nkoroki. Kamiti ithurana na mianka ja nthigurune IEBC niugite tayari kwarana na vyama vyonthe vya siasa ja nthigurune babere na bakona ja kumba kumira minga ndene ithurana nene bila twitite. Kamishina umwe wa IEBC no Wafula Chebukati naugite barenda gutigira ithurana nene bikuthithikana njirire yagirite. Parties were stakeholders in the elections, and this coming here today is part of that outreach activity to engage the stakeholders. We want to involve everybody in the process. We have listened to what NASA has to say. We have discussed some of the issues. We are going back to our office to deal with the remainder of the issues which they have raised through our technical committees. So yes, this is important for us as a commission because we are committed to deliver a free, fair and credible election come August 8th this year. Wafula nacokete kira kiama kirega na thirikari ja kionasa nontu bokwithirwo bebaretera maoni jao beba mbere. Nkuruki nugite mirango yao ja IEBC nerugoriki bara bonthe bakwenda ubaretera mendekithiria jao. And I want to thank the NASA team for the good engagement. We have had fruitful discussions and we shall continue to do so. And our doors are open as a commission. We have informed them that our doors are open. If there are any issues, please engage us so that we can move forward together. Munene wa kiama kia Kondi no Raila Odinga na kanitie itingo ba thirikari bara bakwithirwo betonyera mantu ja kura. Nkuruki nugite bara bagwita bakiuga mkojo Nyanza antu batuciandikithie ko wingiza guntu kou kungi ni urongo nontu kiria kireo antu abate kwe ibande ruterene ruru. Manake sheria hairuhusu watumishi wa umma kutumiwa kwa njia ya kisiasa. Lakini unasema kama dishabari, eneo zingine za Raila watu wajajitokeza zaidi, lakini watu wangu wanajitokeza namna gani na hawana vitambulisho? Na vitambulisho imekaliwa hapa na mtu mmoja anaitwa nani? Kimodho. Bwana Kimodho. Kamite njero ithurana na miankana ndini wa IEBC niugite na ndi tayari gutigira ithurano bia tariki 8 mweri wa 8 mwaka juju bikwabia uma na haki. Nkiripotera Wero TV kuma Mushimonezo Nairobi, Peter Boniface Mwongera. Na mũtegeria ũnĩ otũkũrita kĩũria gĩtũke narua atũkũria no kũthogania mĩario ya Raila atĩ thirikari ya Jubilee nĩ kwendera rũtere rũmwe rwa kwenjana ibande no kũthogania mĩario ya Raila atĩ thirikari ya Jubilee nĩ kwendera rũtere rũmwe kwenjana ibande no twandĩkire SMS kĩraini yetu SMS tayo 4-3-2-1 ka Facebook Wero TV ka Twitter @Wero TV atwĩtĩte mbere atĩ arigitani kaunti ya Embu muthenya jwa narua ibanda menare mwanka obichine ya kaunti u bakenda kuthikirwa ingabana egore ampongeri misara yao na arigitani ba baliuga thirikari ne yaberere werane na mpongeri misara na kinya gwitithwa nkathe ngogene king mugomo joya baena juu ontoboria kaunti u etaba ingeria mwanka narua na kaunti inge ne ireketie kujorerwa werane buu litamwanekia na nteto eje kuma Embu. Nurses akaunti ya Embu ni maroronganirie kuma thibitari ya Embu level 5 nginya ofisire cia ngavana wa Embu baria marauga thirikari ya kaunti ni iriganiritwe niyo. Marauga ati kwina marivi thirikari ya kaunti itamarivite wanathengia okorwa mbia irekeretwe kuma kwi thirikari nene. Kwina agreement twasainite na government, national government na council of governors iria niyo ira represent the county governments. Nurses marivwe 20,000 part of the negotiation
uria twarikanire 20,000 ciabatie kulivwa 12,000 in January na 8,000 in July. Na ta expression ya goodwill nurses ni macokire wira na services ikoretwo ikithie na mbere, lakini as we speak to February na nursing services allowance tindiveni Embu County. Wana ringi marongerera ati amwe matire matwithua ngathi wanathengia ukorwa mai avetukyu ikero. Kuma 2013 tukoretwo tukiaria over wa promotions. Mbia ni county assembly ni mekire budget ya kwika promotions. Na up to now nginya monde health workers arema promotetwe rutarari over wa all the health workers ni less than 200. Na mbesa sievo akora mbesa ni cia allocated cia gwika promotions, therefore nindo kiratuma health workers matagage promoted. Kwena aruti a wira makoretwo mai on probation kuma 2013 mandikete on contract 2010 ma confirm 2013 nginya monde pay slips cio irathoma probation. Nindo kiratuma these health workers mataga conform into permanent and pensionable ni kana mavate ku access loans from credit facilities. Nake chief of staff wa county ya Embu ni uramerera ati thirikari ya county ni gutigira ni athiria thina uyu araka wa uria kwavoteka. Na gavana no anduma kumariria na kumera mateta mao monde ni makororua na gavana no gwikwa uria kwagirire twegwikwa maundu mama monde ni twisini maundu marashughulikirwa kuma at national level na ma national level ni kuga no nginya tuthi na mbere tukiaragia na tukiaranagiria nginya riria solution iria ciagiririte ikuvoteka kuoneka. Koguo ningenda kwera nurses macoke wira na mathi na mbere na gutreat andu wa Embu na nikenda wa solution igithiecaga ikionekaga maundu mamonde ni magutwika addressed. Nurses aya marauga matigocoka wira nginya mavoe mbia ciao iria itigarite na wana ringi aria marenda promotions na matire mavewa marenda kuvewa cio mbere ya macoke wira. Ngiripotera Weru TV kuma tauni ya Embu, mbetagwa Rita Mwaniki. Na mategeri itigaite ntuko ithanthatu ake mubango jwa wandikithia bwa kura jokinya muthia na igitenerere Kenya bambetia kuongeka ituona bya kujokiria kura bayechiandikithia ende ntetia Kengo Gembe Central ikuoneketea namba enene anto bakijokia ibande na kiama kithurano ameanka ibakoria anto bachumeria kagita kareo anto akojorana ntuko cha muthia kujokia kura. Dennis Mugendi na riongete antoa na enanteto nkoroki. Antu baba inge ni basumiretie ndene ya kieni kiofisi ya ndiyo mushini jwa Kiengo kenda bomba igociandikithia na kaire kuyukia ibande marigarania ni mangirija antu baba inge kuma ntere mwanya se Gembe Central bate na ibande bakuru ona kinya babethi nabo gukethwa nyakura bate nacio atwe iturete thina ibande ao iteronde antu beya kuyuki ibande watweka ni ibande bayirete kwa yao formu cia atweka antu baeta thaito kana antu ngiri 3 na antu ngiri 3 kinya antu mahana 5 batero na formu mwankau ingwasenya wana siasa beto ngoira bakurita kwa itu baringirwa kura na reba bakuringirwa kura wana isi bationa ibande bekuringa kura antu baba ni bakwariria thina iria bagukurukira igitenerere ria gucwa ibande MC wetu ateto ngataira mando ibande tuteona onto ya form cietu toicie ya to nenkro ibande kwina ekuru bakuru batona ibande ku kwina antu bana ke batona ibande ku weya ke form ukairwa inithirire alau rere ngaitaka ngonto kwa antu baingi onto ya thai imbesha totumaira mbesha muntu kwa kabwe muntu aitumira mbesha acho akathina enera tu ni nene ni antu baba kwa ya ibande bongo bategwana anto baba reane anto tuwe kinyangiri 3 anto baba basavuara kuba ibande ni anto tuwe nya 5 murera keutene malaene mwanga kinamiro bara batina kinya chief kana unene no bure kubwa batongoretie
kuma reu ibande bila kinyawa wata bitomba obakinyela nonto batena chief kana ofisi yao era bagera ibande kujukeria kwa ithanjuketi kibanda kuma 2013 na ntona kibanda getweka na igekura ngacokera rengi atweka igekura mwanka thai kibanda gitoneka na twita oituo twetumaira mbesa baba ingi nibo umite guntu gukuraja kuyigo ibande indi gukethera batikumbiko biona nontu ba mathina mwanya bakauga forms ya kujureria stekung'ana mabisa ni bakai na thina inyingi thirikari ni kurwa itungatire mantu jaja ibande kurio kenda antu baba bomba kinya ikuona kura mbere ya kithurano gikinya. Dennis Mugendi, Wero TV, Mushini wa Kiengo, Igembe Central, County ya Meru. Na gavana kaunti ya Embu Martin Nyaga Wambora augite akathama kiama kiu kia Jubilee kiama kiu gikarega kumwikira wira nebo ithurano bia mabitina wamba na siasa baba ingi bathamite kiama kia Jubilee gweta kiamene kia maendeleo chap kia gavana Mutua na Ritho Nandi reke gavana o Embu kuona njira iria ageta nyuma ya muroiri ungi wa gavana Lenny Kivuti kuthamira maendeleo chap na Rita Mwaniki Nteto Ije kuma kaunti ya Embu. Gavana wa Embu Martin Wambora niugite ati no kuma kiama kia Jubilee angiona takwa gitare na wigiririku vende ya nominations. Araragia miarie no vuva ya andu a kiama giki kia Jubilee kumenyithua ati Kariuki Mati niwe murugamiriri wakio. Ni Jubilee Party 100%. Nongo na dariri ya ungumania wanainwa ni shirie Nteto ingi no ni na manama ni na trust ya president wetu. Aya ingi mafuta ukura matai kamiri mwena wa kuhakikisha fairness kana free and fair nominations no ni na trust na president na nimshinto kumukinyara na tumwirete twero na tuthie na mbere toni twendete pati yake. Arongera ati uria andu makamura niguo agetikira vata maundu monthe mekwe na njira ya waragania. Ora gutigakorwo kwina interference hiyo tu nibetikiti andu akwa uria makwererirwo ngetikira no ndingetikira nominations yekwirigi nitakaa ndani nipigane na riggers mpaka dakika ya mwisho na tutafaulu. Tutakaa kabisa ngumu tunyitanite na andu akwa na twina support nene muno. Miario no yukite kavinda kanini vuva ya memba amwe a kiama kia Jubilee kuma kuo na kuthikiria kia maendeleo chap. Ngiripotera Wero TV kuma tauni ya Embu, mbetagwa Rita Mwaniki. Nteto ya Rita Mwaniki ni otukunogo kanini ili tuchokete kagita ati kuraja. Eje ni Wero TV. Ni Wero TV. Bwega mutegeri na mbeto nogoka tukurite kithono kuthugania miario ya Raila ati thirikari ya Jubilee ne kwendera rutero mweke kweja na ibande na inkuona mtu umwe aliuga ati thirikari ya Jubilee ne kwendera Jubilee zone imutuma kuma mawa na inkuona Lare Muroki akiuga Raila na uma na nkona umwe akiuga buru ne kwendera thirikari ne kwendera Jubilee mato aliuga aliona kuma Nairobi. Tukethoma message yenu imwe ile bukomba kwethwa buketutumia na ndi twititambe nete munini wa Rais William Ruto augite mutambo jo mwero SGR jokaguna akenya bonthe ya Ruto aliuga mutambo jo jokandika antu baba ingi akinya magoli janga ali mwanki jakethwa jeja manini nkurukia mbas kou akenya bena gento gya ukenera na Ruto alitete Nteto iji nyuma ya kurungama kuraitha mutambo jo nterechia mutito andei na mwandiki oto Nteto Morgan Mweti ena Nteto iji nkuruki. Munini wa Rais Azanthigurune William Samoei Ruto ni ariongete ruterero mtito andei na aria wakibwa njira ya reli ya Standard Gauge Railway kana no kwe SGR butite na mbere akiariria akariba ntereu na akibareri eu Ruto na ugite atireri eu ikethura gitetheria kire gukuria uchumi bwa mtito andei na ntere inge mwanya na ujenzi ambao unaendelea hapa itabadilisha uchumi wa mtito andei na sehemu hii yote.
Ruto naugite reri ezi ikethirwo igitetheirie kiri ruterero njukania na ria rugendo rwa Mombasa na Nairobi rukethirwo rugikwiwa na Malaysia thuro za gitauka. Safari ya kutoka Mombasa kwenda Nairobi ambayo ilikuwa ni karibu siku mzima, masaa 7-8, sasa itakuwa masaa 4 na bei yake ni nusu ya ile unalipa kwa basi. Nkuruki Ruto nongerete ati ukamati bo mirigo bukethirwo bukiutha na ngarama ya gukamata mirigo kuma Mombasa mwanka ntere ingi nthigurune ikethirwo igitauka na kinya gutetheria gukuria uchumi bwa nthiguru. Reli moja inabeba mzigo ya malori 100. So hii kazi itakuwa rahisi na itapunguza gharama ya kusafirisha mali katika taifa letu la Kenya, gharama ya kusafirisha wasafiri, na itatusaidia katika kuspa economy ya taifa letu la Kenya. Nkiripotera Wero TV mbitagwa Morgan Mweti. Na nyuma ya karibante tia Kiengo kwethia nyumba cia koroba njori ncheke ntereu ikiraba kugania akoroba ukobage Anthony ntuke Jumatatu na ndena bo akari musiejwa mawabe na merio minge yegie ikarika riu na kinya egoria kanjo ya kuona mwandiki wetu nteto kuma ntereu chegembe na netie na kariba ubamau na nagotorete ya meario eu manto yarambo mbakuwa yanjori eye ele within Kiengo area na Meoli location ndiwa atongeria bubanjori eu batebu ino nto tongeria bo bote konania ni otongeria bo anto bakuru ni otongeria bo na wana na bo na 11 ndene yabwo njori ibabu igwetha bena discipline te manto aita bugi oranto barabara ni otheri bugi bugoringo mbisa na ntia bugi na manto ame abu nayo baba inko na mbikaba otuinyelia abage batoringaringera nyumba mogoro round wenge mamba twere ne bogo kario litabiro gorita na gotweka batwende mogoro ende ibatweka nyage to batwe gorita kwe ne kenda to gomba kuendelea batwe tuendelea na goro banjori batwe agoro baro to bari batwe na to bangilia ngwene sio to bethabe arone sio bato baingiliera twe njori kwa tugetere anto ba asara yo ndene mero turuo otenjori noki akwendera kuna njori nere asara era tumekete ndene mbi ndene zoko ne mire Kiengo na kwa tuka njori yeterea na tena njori ndene mero county njori bazo te kwenda kutuka twena njori na mandora mndondora amoka na mujambulagi na kebori darobati bobo ede bate ogwe tutongeru ni anto bange kuma kura twete twenda weta konjori tweta kura ya no ndo anto ba unjorio ete ka tongeru bonjori no tongeru boladima njori nchege ondona ramo weto ramo ugumi anto baba enje nini na gothogi no nthuke were ya kanjire ko yugi anto atho no theri no ba ulungulusani bage ura anto theri mo aba ngosi oi gatho na ntuku rimwe nyuma ya seneta okworotwa Ben Paul Njoroge kugwatwo nyuma ya kurita musinga jwawe Antone ya kujura tharo na ndi seneta uwo kiama kia Jubilee na kinyithetwe koti ya Naivasha na thitango cia gusumbura mwingi. Njoroge arai kambeni ya polisi ya Naivasha na musinga jwawe kujukwa polisi na nyuma na gukinyithwa kotini na areganira na thitango cia gusumbura kirindi kia kiringituma wagagi bwa thiri na ogoro bwa igoro seneta unarathithiria mburuburu igoro akigeria kuthangana anto baria arauga kaba kwenda kuthukangia biashara yewe maguta nteretia karai na aria iwe murungamiri munene wa kampuni eu ya maguta ya Vivo Power. Seneta Njoroge arekerwe na bodi ya 50 na mwandiki wa koti eu ya Naivasha Zainabu Abdul aregana na iromba ria wakili wa Vipawa aria arendaga egamba riu rithikirwa muciine jwa Nairobi. Egamba riu rikathikirwa ntaiki 17 mweri jo. Na uria wae murungamiri munene wa kamiti ya mianka na ithurano IBC James Oswago, uria wae abiso kamiti eu Amida Ali Kibwana, hamwe na uria wae agent wa kampuni ya nthiguru ya Ngeretha ya kuritia maratathi jaria jaringithanagua na waga wa Chicken Gate Trevor Oyomba ibagwatirwo ikamiti ya kurora nkukuma EACC rukirwa narua na ukinyithwa kotine nyumene ya bathatu bau baikirwe mbere ya mugambithania wa koti ya Milimani muciine jwa Nairobi bakithitangwa la kujokia nkukumo ya milioni 50 ya kile kampuni ya Smith and Osman ya Ngeretha kenda baya wa kandathi ya kuritithia maratathi ja uringi kura.
Oswago na Amida ibarekerwa mbodi ya ngiri magana jathantatu o mtu noe oyambiro arekwa mbodi ya milioni 1 egamba leo rikathikirwa ntaiki 1 mweri jo 3 mwaka jo. Nothing like that. What's your opinion of this investigation? Early morning around 5 o'clock, the Ethics and Anti-Corruption Commission sting operation department made an arrest of the key suspect of the so-called Chicken Gate scandal. That is Mr. James Oswago Oyombre and Hamida Ali Kibwana. As we speak, they have been processed and they are being taken to court to face the charges. That is all I can say for now. In matters of Chicken Gate, yes. Remember previously, if you may recall, avid suspects were also forwarded to court. That includes the same character again, Oswago and Wilson Sholei. But this one in particular is the one that you guys have baptized the Chicken Gate scandal. As ESCC, do you believe you have enough Na akariba mito kaunti ya Tharaka Nithi ibambetie ngwataniro na akariba baria bakaraga kwera mito kumenyera na kumbura baria bakwenyangia mito ntereu na kiaria kiatho kiria kirathithikitie na mumenyeri munene wa kaunti eu na acokeretie kirindi kia ntereu nkatho nontu bwa kwithirwa bari mbere kiri umenyeri bwa mwito wa Samuel Gaishima ena nteto eje. Mianka ya mbere ni mito ya kaunti ya Tharaka Nithi nithiritwe kurukira winyangia bonene na njira ya gutema miti ureo mwito wa Kirinyaga. Tukiona wale wanaingia huko wakipitia pale aidha wakiiba hiyo mithaiti ama hiyo ingine, tunawasema, si tutawasema. Ende nyuma ya kariaba mito ino kugwatanira na karia kubena mito ino akariba baiba thirito bagitetheria nene kuthitanga barabate magamete mito nieno. Tumeweza kupiga hatua kubwa sana ile ya uharibifu wa misitu umeenda chini kabisa. Kwa muda wa kipindi ya miezi 6 kumekuwa cases zimeweza kuenda chini. Makarika mairi tayari imathitangitwo kotini ya Chuka ontoborabo kwirigirwo gutema enyangia barabange barekana na ontobobo. Sijuzi tumeshika Land Rover 2 na Powersaw 3. Hiyo yote ni kupitia kwa juhudi yenu, kwa ajili mmekuwa macho mkisaidiana na Forester na ile kikosi yake ya enforcement and compliance. Hao wote wako ndani, hata wengine walitoroka wakaacha Land Rover. Kinyele augete ndeto ino kire kiatho ya kuthagana gichinga kire kuthiuruka Kenya ngima ya gukenera mianka 10 ya Kenya Forest Service. Samuel Gaishima, Wero TV, Tharaka Nithi. Na mutegei tokonogo kanini endeke nteto chia thaimwa nusu tukwaritie na David Bario uria niwe CEO wa Mantoja igie mathomo atwariria Mantoja mathomo na Karaja na itoijite na rwaria riu karugitagate Karaja. Eje ni Wero TV.